et me suudaksime tegelikult noh, läbi siis inseneride tootmise tekitada tegelikult Eestis, eks ju, lisandväärtust rohkem ja jõuda siis tõepoolest tootlikkusega sinna, mida me oleme siin erinevates riiklikes strateegiates ette pannud, nii et noh, tähtis ei ole võib-olla see 110% või kaks korda majanduskasvu, vaid tähtis on see trend, kuhu me liigume. Et selline asi, millesse mina ka loodan ja millest ka rääkisid tänased eelkõnelejad hommikupoole, on just nimelt nüüd inseneriakadeemia, mis IT akadeemia eeskujul siis ju andles sündimus on ja mis mina küll väga loodan, et ei ole ainult kampaania, vaid et tegelikult väga sisukaid ettevõtmisi kaasa toob. Seal hulgas siis keskkooli, kas just eraldi keskkooli, aga vähemasti siis keskkooli õppesse rohkem ja paremate õpetajate vabandust ja õppematerjalide saabumist ja mitte ainult keskkooli, vaid tegelikult ka allapoole 7. kuni 9. klass, kus meil reaalained tõsisemalt lahti lähevad ja kus see huvi peaks tekkima, nagu see rakett kuskil.